grai chyeju dum ai, yawng nga lu ai, man sa ai, ga ngu seng na, shakram lu hku re. Ndai, dai ni mungga hpe ntsin chye yang, shawng nnan, chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu hku re. Anhte jahpwi dingwang, dingjaw a dawng rai nna rai timung, ndai ban gaw wun jat, wun tsun hpe jat, buga hpung, hpung masha ni, hpung nu hpung ni yawng hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu hku re. Anhte jahpwi dingwang kaw na mu gun ni hpe e, lai wa sai, March shata gaw e, ndai buga kaw na hpung sara hpung la ni, ndai Special Disciple Cross jindam rai wa jaw hku re. Ding a shawng gaw mung anhte jahpwi dingwang kaw na mu gun ni, ndai lang anhte du ai hte rai yang masum lang sa du sai hku re. Ndai hku hkap la ya ai, ahkaw ahkang jaw ya ai, sara hpung up sara hpe mung ahkang jaw ya ai, buga hpung komiti ni, buga hpung masha ni hpe, ndai jahpwi dingwang dingjaw a ndai shawng nnan chyeju dum ai lam shawng tsun yu hku re. Ya lang ndai hku anhte rai masum jahpwi dingwang kaw na sa du sharin hkam nga hku re. Ya matu mung na chying wa chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu hku re. Ya shaga mying gaw, Bani yan kaw htawng hkawng ngu ai re, Bani ngu gaw, Zatang yen jaw hpan re ngu nna shawng nnan shachyen wu ai. Ya nta gaw Waimaw kaw re, nna mu gun nga ai gaw, Lashi Hkrung Chang Gaw Hkawng gaw re. Nna ndai ya lu sharin hkam la ai hpe sakse hkam ga ngu yang gaw, ngai gaw Chang Gaw Hkawng de sasana wa galaw ai sasana sara hku mung re. Lai wa sai 22 ning ram kaw na, dai Chang Gaw Hkawng de sasana wa galaw sai hku re. Ndai community, 101 Community City da rai nga ai, U Za Hkum Ting ni woi awn ai shara gaw, 29 ning hta e, Nyingchan la na NDA ngu hpang wa sai hku re. Dai hpang nau nna yang anhte KBC hte Waimaw ginwang ta gindun re na, laksan sasana dingra ngu nna sasana galaw hpang wa sai hku re. Dai dan, dai aten gaw anhte naw kaji Amnawng ram a hku na, kadawng langai gaw, 2 shata ni dai hku wa Amnawng hkaw re na, 94 ning kaw na chyu jang lu hku re ngu. Mu gun atsawm sha hpung sara hku na gun gaw ya 17 ning de hku rai wa sai ngu na shachyen yu hku re. Nna, ndai Chang Gaw Hkawng hpe buga hpung woi de ai, zuphpawng woi hpawng sharin ai, buga hpung woi de sharin ai, buga hpung ginwang, jahpwi ginwang lu wa na, buga hpung manga hpe woi gaw de sharin ya hku re. Ya galai shai ai lam hpe tsun ga ngu yang, ya hte sa sharin hkam la lu ai sara kaba a special sharin ya ai hpe nga nna shingdaw dat yu yang, ndai lu amnawng ai, lu woi galaw ai ngu ai, ngai a amnawng ai a ntsa e gumrawng ai lam nga hku re. Dai majaw hpung masha ni makam masham lam hta rawt jat wa na malai, yawn wa ai hpe mu lu hku rai nga ai. Dai majaw, ya ndai sharin hkam la lu ai kaw na, lu la ai gaw, galai shai ai hku na lu la ai gaw, ngai galaw n re, kaja wa Karai Kasang galaw re ngu hpe e, ai hku myit masin hpe lai la lu hku re ngu, yawng hpe chyeju dum ai hte sakse hkam lu hku re. Rai nna, dai ni anhte hkam la na mungga hpe Chyum daw langai mi hpe shawng hti na re. Mahte a laika, daw kaba 4, daw kaji 3 hte 4 hpe hti na re. Shaloi dai gumlau ai wa shi kaw du nna, nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, dai nlung ni hpe muk tai mu ga, tsun u, ngu wu ai. Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hpe hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Dai ni ndai chyum ga hta mahta nna, mungga hte lusha ngu nna jahkring mi n-gun jaw lu hku re. Ndai chyum daw hpe hti yu shaloi, Yesu Hkristu gaw hkalup sara Yawhan kaw hkalup hkam la nna, Karai Kasang a magam bungli bung ai na matu hkyen wa shaloi, Chyoi Pra Wenyi gaw gunglau hkrum na matu, nam maling hpe woi sa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, sasana magam bungli galaw na hkyen ai shaloi, gunglau hkrum ai hpe mu lu ai. Ndai nam mali de woi sa wa shaloi, shi gaw shani 40 ya shana 40 na, lusha n lu n sha shaloi shi kawsi sai. Dai shaloi, gunglau ai wa Satan gaw, ndai Yesu hpe gunglau ai kaw na, amyu masum hpan masum re kaw na, malu masha hte seng ai hpe, anhte kaji mi myit tsun yu ga ngu na, ga tsaw hku re. Ya ndai chyum ga kaw yu shaloi, Yesu tsun ai ga hta, mungga hta, lachyum lahkawng yu ai hpe mu lu ai. Myen ga hku gaw, wiyawdi nga ai i, ndai kaja wa anhte byin nga ai hte, dai ga si gaw nhtang hku rai taw nga ai. Masha gaw sha nna n hkrup ai ngu ai lachyum yu ai, dai mungga hpe hti yu shaloi i, masha gaw sha nna n hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte she hkrung ai ngu ai, dai lachyum yu ai hku re. Dai majaw anhte ndai agunglau hkrum ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw ndai agunglau hkrum ai lam hpe yu ai shaloi, Ninggaw Ninghpang laika daw kaba 3, daw kaji 3 hte 5 gaw e, agunglau hkrum ai Adam hte Ewa hte bung ai hku re. Adam hte Ewa mung lusha hte seng na agunglau hkrum ai rai nga ai. Karai Kasang tsun ai gaw, dai nam si sha yang gaw si na re. Rai timung, Satan tsun ai gaw, dai nam si sha yang n si ai, ga ai hku, agunglau hkrum ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai hpe shingdaw dat yu shaloi, ndai sha ai gaw yubak n re, ndai n madat ai gaw yubak rai mat ai. Yesu gaw shi a atsam, shi a hpung dagu gaw dai nlung hpe muk n lu shatai ai n re. Lu shatai ai, nlung hpe muk shatai na shi mai sha ai, rai timung shi n sha ai. Rai timung, Adam hte Ewa gaw dai nam si hpe di sha ai. Dai hku nga jang gaw, dai Satan a ga hpe madat kau ai, Satan a ga hpe madat kau ai, dai majaw Adam ya Ewa gaw hkrat sum ai shinggyim masha rai mat wa ai. Yesu Hkristu gaw Satan a ga n madat, masha gaw lusha hte hkrung ai n re, ngu ai ga hte, Karai Kasang a mungga hte ndai Satan hpe tang kau hpe mu lu ai. Ndai hpe yu shaloi e, anhte myit sum lu na ai hku nga ai, dai majaw, gara hku na anhte gaw lusha hte kaja wa anhte a sak hkrung ai aten hta gaw, malu masha hte she sha na hkrung i, Yesu mung dai shaloi grai kraw si sai, dai grai kraw si ai aten gaw Satan sa gunglau ai rai nga ai. Anhte a sak hkrung lam kaja wa mung, lusha na she nga ai hku re. Rai timung, ndai Yesu tsun ai mungga i, masha gaw Karai Kasang a mungga hte she hkrung ai ngu nna tsun nna dang kau lu ai. Ndai hpe, ndai chyum hpyan ai saga ni i, scholar ni tsun ai hku rai yang gaw, Yesu gaw dai ga gaw Israela amyu ni a labau hpe tsun ai re, nga na tsun ai hku re. Israela amyu ni gaw kaja wa Karai Kasang a mungga hte hkrung ai hpe shanhte a labau kaw nga ai. Egutu mung kaw na Hkanan mung de pru wa ai, Mawshe woi na pru wa ai shaloi, shanhte gaw zai pru jang gaw shaning 40 ning nga ai hku re. Dai zai pru jang gaw hka n nga ai, hkai sha na lamu ga n nga ai. Rai timung, shaning 40 ning tup shanhte dai Zaitu jang kaw dai hku kayin hkawm ai shaloi, shanhte n htum ai. Shanhte hpa baw sha i nga jang gaw, Karai Kasang a mungga kaw na lu la ai mana bu hpe sha ai. Karai Kasang a mungga du, hpawn ni nanhte a dap shinggan gaw sa yu mu, dai gaw mana muk hkrat taw nga na re, lani mi a matu hta mu. Dai Karai Kasang a mungga du ai hpang, hpang jahpawt rai yang gaw, lusha hkrat taw nga sai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi, anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a mungga shang lu na ra ai. Karai Kasang a mungga gaw hkum tsup hkra rawng sai hku re i, lu na, sha na, bu na, kun na, nga na, asak hkrung na yawng rawng sai hku re. Dai majaw, Yesu gaw ndai Satan hpe dang ai ndai ga hkaw gaw, Israela amyu ni a labau hpe tsun ai hpe mu lu ai. Dai majaw, shaning 40 ning Israela amyu ni gaw, dai mana hpe hta sha le na, shanhte n htum mat ai i, shanhte gaw asak hkrung lu ai, rau na law htang wa ai. Wora, Hkanan mung hte shang na matu Yawdan hka rap ai hte, dai mana muk gaw hkring mat ai. Dai majaw, hkai lu hkai sha na lamu ga de du ai shaloi she, dai mana muk gaw hkring ai hpe mu lu ai. Dai majaw, shaning 40 ning Israela amyu ni nsi hkrup mat ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hpe sha nna asak hkrung ai re. Dai majaw, anhte dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, hpa baw lu na, hpa baw sha na, gara hku asak hkrung na, gara hku na anhte a hkrung lam, anhte a asak agrat hpe bau na, bau gap na hpe anhte grai myit tsang lu re, masha shagu gaw dai hpe myit tsang ai. Dai myit tsang ai hpe anhte kaja wa nga jang, kaban lila myit tsang ai hku re. Dai hpe gaw gap la na matu gaw, shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe shawng lu la ra ai hpe, ndai Chyum laika hta mi mu lu hku re. Dai majaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe e shawng lu la na asak hkrung yang gaw, ndai dinghta ga gaw asak hkrung nga ai aten hta mung, anhte atsawm sha lu kaba ai hte asak hkrung lu na, rai nna, dai mungga hpe dai hku hkan sa wa jang, htani htana hkrung ai asak lu la na, dai majaw Karai Kasang gaw hkrung ai maga de woi sa hku re. Satan gaw si mat wa ai maga de woi sa ai. Anhte sha na lu na hpe chyu myit u myit tsang, dai hpe chyu gaw bang hkan mat jang gaw, anhte gaw htum mat ai maga de re. Dai majaw anhte dai ni, anhte wunpawng sha ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw e, n mai sha ai hpe, sha ai hpe mu lu ai, n mai sha hpe sha na asak hkrung nga ni rai law hku re. Dai gaw hpa baw lachyum rai i nga yang, Satan a ga madat na nlung hpe mung shatai na sha hku re, anhte gaw. Dai majaw, n sha ging, n mai sha ai, Karai Kasang sha nga matu ahkang n jaw ai, ning re ai lam ni hpe anhte lu ai sha ai majaw, anhte gaw htum mat wa ai maga de, anhte yawng sa wa hku re. Anhte sa, ndai gaw sa kahkyin nga ai, anhte hpung sha ni, tinang hkruga de myit shinggan dat ai shaloi, dai hpe mu na re. Ya mai woi nga ai ginra kaw mung, dai hpe mu lu hku re i. Hpun maw a i, Miwa ga jahku e, Miwa ni hpe hpun shaw hku jaw ai, gumhpraw lu ai i, rai timung, dai gaw hten za ai maga de sha jai lang ai majaw, tsawmra ni, wa ngan ni, shabrang ni hpe dingla ni, gumgai ni, pru lup ra ai, dai hku byin taw nga hku re. Dai majaw dai gaw, nlung hpe muk shatai na sha hku re. Dai majaw anhte gaw, shani shagu anhte Karai Kasang a mungga hpe e lu sha nna sak hkrung yang gaw, anhte ndai dinghta pra hta sha n-ga, htani htana asak hpe lu hku re ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe e kamsham nna, Karai Kasang a mungga hpe lusha nna, anhte a asak hpe hkrung ai de woi sa wa matu re. Dan majaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai Yesu Hkristu hpe kamsham yang, anhte gaw htani htana asak lu na ngu ai hpe, Karai Kasang a mungga hte lusha ngu ai ga baw hte ndai hku madun sha hpan tsun ai hku re. Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16 hpe hti re na, ndai mungga hpe hpung hpun mayu hku re. Yawhan laika, daw kaba 3, daw kaji 16 hpe hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten da n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra,